Ad d-iniɣ tikkelt nniḍen anṣuf s wigi i d-yernan akka tura. S tezmert-nwen, s kra n win i d-yeččan ama d taḥlawat, ama d ciṭ n waman s tezmert-is. Tura ad d-nuɣal ar Massi. Ar Massi ad d-ihder ciṭ ɣef tudert n Samira. D amek i d, yeɛni amek i d tudert-is, amek i tessaweḍ i wakken, seg wasmi tebda, seg wasmi tekcem ar wannar-agi. S umata, Samira Abdelli, yiwet n tlemẓit i ilulen deg wass n waram di 29 di yebrir deg useggas n 2000 di Buɣni. Taddart-is Iberquqen i yeṭṭafaren taɣiwant n Lmatqa n Tizi Uzzu. Tetturebba-d deg yiwet n twacult am twaculin akk n tudrin n Leqbayel. Ur telli tzad, ur telli am nekkni akk. D yelli-s Dda Lḥusin Ɛebdelli akked Nna Wiza. Ad sen-nerr tajmilt i nitni i d-isuffɣen yiwet, itri-agi kan neɣ tamedyazt-agi. D yiwet n tlemẓit gar tlemẓiyin n wass-agi kan i d-yufraren ama deg wannar n lfen, ama deg wannar n leqraya-nnes. Deg wannar n leqraya-nnes. Akken d-nenna yakan, Samira tebda-d abrid-is n lfen d tamedyazt seg wasmi tella d tamecṭuḥt, tḥemmel ad tesqerdec awal neɣ tḥemmel ad tesqerdec. Tewwi-d amecwar deg wayagi ɣezzifen, xas ulamma meẓẓiyet di leɛmer. Tebda-d Samira si tama n leqraya, Samira tella d tanelmadt ifazen s waṭas gar tezyiwin-is, tekcem ɣer uɣerbaz amezwaru umi qqaren Bacir Saɛid, asmi tesɛa 5 n yiseggasen di leɛmer-is. Asmi tesɛa 5 iseggasen di leɛmer-is. Tessaweḍ ɣer ukayad-ines amezwaru, d win tewwi s wayen yessefraḥen, d ayen i yeǧǧan tessefreḥ aṭas imawlan-is, tessefreḥ aṭas imawlan-is. Syin tezger ɣer uɣerbaz alemmas, syin tezger ɣer uɣerbaz alemmas, d akken daɣen i tewwi-d akayad-ines alemmas s wayen ifazen, s tneqqiḍt i yessefraḥen, d aya ad tt-yessefraḥen. Syin tezger ɣer tesnawit, syin tezger ɣer tesnawit ideg teɣra sin yiseggasen, maca lehlak neɣ ur s-yeǧǧi ara ad tkemmel amecwar-ines n leqraya. Ur s-yeǧǧi ara ad tkemmel amecwar-ines n leqraya. Si tama nniḍen, nuɣal-d ɣer teqsiṭ n Samira akked lehlak-ines. Ad d-naf d akken tjuhed neɣ teṭṭef-it, ur s-illi ara d aḥebbas neɣ akken ad teqḍeɛ layas di tudert-is. Lehlak-is yebda-d asmi teɣra sin yiseggasen di tesnawit. Nettat ur teɛlim ara yis armi d asmi teɣli terreẓ deg uẓar. Mi tt-wwin imawlan-is ɣer sbiṭar, ad texdem tujjiwin-is imejjayen. S lxelɛa d tameqqrant i yeṭṭfen imawlan-nsen, s leḥzen d ameqqran i asen-d-nnan d akken tesɛa aṭṭan iweɛren ur ken-ɛniɣ ukli. D aṭṭan i izemren ad iglu même yis. Maca Samira ur teqḍeɛ ara layas, toujours tettarra, yal ass tettarra asirem i imawlan-is. Ur teqḍeɛ ara layas, ur s-yeǧǧi ara lehlak-agi, ur yelli ara d ssebba akken ad teqḍeɛ layas di ddunit. Mi tt-wwin, mi d-iban dayen lehlak-ines, mi tt-wwin ar tesbiṭar-agi kan n Balwa, ssutren-d ad texdem tujjiwin timeqqranin d wayen. Ssutren-asen-d akken ad as-beddlen, ad tt-awin ar tesbiṭar ideg anda ara xellṣen azal n 65 imelyunen, maca tawacult-is tusa-yasen-d teswiɛt weɛṛet, ur sɛin ara annect-a n yidrimen, dɣa seg ɣran tabrat ɣer sbiṭar n Lezzayer i wakken ad texdem dinna, wakken ad texdem dinna ɣur-sen. Ɛeddan 3 yiseggasen, wabrewsen, dimi akken i tkemmel tessufri, tkemmel tijuhda-ines armi d ass, armi tkemmel armi d ass n 28 di duǧamber 2019, 2019, imi Sidi Ṛebbi yewwi ṛṛuḥ-is, tewweḍ ɣer leɛfu Ṛebbi. D leḥzen d ameqqran i d-yeɣlin, ama ɣef imawlan-is, ama fell-aneɣ, ama ɣef twacult akk inaẓuren, ama ɣef taddart-is. Leḥzen d ameqqran i d-yeɣlin fell-aɣ. Wa Sidi Ṛebbi ad tt-yerḥem. Ad d-iniɣ tanemmirt-is i Massi, yewwi-d ahat, iḥka-yaɣ-d acemma tudert n Samira. Ulamma tudert n Samira ur teshil ara, axaṭer nekk acu i yi-yeǧǧan ad d-iniɣ akka, mi ruḥeɣ iḍelli ɣer taddart-is, walaɣ yeɛni ansi i d-tettas, ansi i d-tettruḥu, acḥal n lweqt, ssaɛa d nnefṣ i d-tettekk si taddart-is ar Tizi Uzzu. Dagi umi qqaren lǧihad, dagi s i qqareɣ i imawlan-is, xas rfed aqerruy-nwen, Samira ur temmut ara, xas akka tɣab gar wallen, meɛna isem-is ur yettmettat ara, isem-is ad d-iqqim deg umezruy, ad d-iqqim deg wallaɣen-nneɣ, ad s-yeɛfu Rebbi, yerḥem. Tura ad d-nuɣal ar kra n yimdukal-is, mkul yiwen ad d-yini awal, acu s tewzel kan deg leɛnaya-nwen, axaṭer lweqt, ufan Rebbi ad d-yini, mkul yiwen ad d-yini awal-is, i wakken yal yiwen ad s-nefk lḥeqq i wakken ad d-yehder ciṭ ɣef Samira. Ad nezwir di Ferruǧa. Ferruǧa Ḥamaduc. Ad d-tɛeddi, ad d-tehder ciṭ, s tewzel kan akken i d-nenna, ad d-tini awal-is ɣef Samira. Afus. Azul fell-awen. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. S lferḥ d ameqqran i d-nusa i wakken ad s-nerr tajmilt i Samira Ɛebdelli. Samira Ɛebdelli d yiwet n tlemẓit, ssneɣ-tt akken i tt-ssnen akk yimedyazen neɣ les artistes. Samira, d acu ara wen-d-iniɣ fell-as? C'est une femme courageuse. D tameṭṭut yesɛan lkuraǧ n teqbayliyin. Samira d yiwet n teqcict yetɛeqqlen aṭas, d yiwet ur nhedder ara aṭas, d yiwet yessnen d acu ara d-tini, d yiwet yuklalen tajmilt yugaren tagi. Samira, amek i tt-ssneɣ? Ssneɣ-tt deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer. Usiɣ-d, sɛiɣ l'atelier n théâtre. Mi d-wwḍeɣ à la cour, ufiɣ-d Kahina, tameddakelt-is. Ufiɣ-tent-id akkenni, qqiment, heddrent. Tusa-d Kahina ar ɣur-i, tenna-d a Ferruǧa, ma yella tessneḍ akkagi albaɛḍ wanda texdem les analyses teqcict-agi, tejbed-d akka iman-is fell-as. Dɣa nniɣ-as ayɣer, nniɣ-as ani tehlek, d acu tt-yuɣen? Tenna-yi xaṭi, xaṭi, ur d-tebgan ara belli tehlek. Dɣa nniɣ-as ihi, iyya-d ad kent-mleɣ anda sɛiɣ yiwet l'association i ixeddmen akka les analyses baṭel, i yettɛawanen et tout. Wwiɣ-tent à l'hôpital. Daxel n la cour n l'hôpital i tella. Umbeɛd uɣaleɣ-d. Mi ma thedreḍ d Samira, ur yumin, kem i d-tenna Kahina, ur yumineɣ ara tehlek. Ǧeɛleɣ d lehlak kan akkagi, ttekksen akk medden les analyses, ttehlaken akk medden lehlak akkagi axfifan. Dɣa nniɣ-as ad s-d-yawi Rebbi ccfa, mi walaɣ-tt ur tbeddel ara, udem-is ur werraɣ ara, tettaḍsa. Tesɛa lkunṣir. Choquée. Parce que d ayen ur tettamnem ara aytmaten. Agad kfan imeslayen i tmenna akken daɣen. Ad d-iniɣ ad tt-yerḥem Rebbi. Ad d-iniɣ ad sen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer i twacult-is, s teɣzi n leɛmer-nsen. Nettat ad tt-yerḥem Rebbi, ad tt-ig Rebbi n at lǧennet. D taqcict Ulac acu ad d-tiniḍ fell-as. Elle est complète. Tenniḍ, yewwi-d ttesriḥ wawal, ass-a d nnuba n tsusmi, yewɛer lḥal, meɛna awal ilaq ad t-id-nini, imi s wawal i nettnawal timsal. Tura ad d-nuɣal daɣen ar weltma-tneɣ Kahina Buḥamed, lameɛna s tewzel kan, Kahina, ciṭ kan akka, neẓra aṭas i tzemremt ad teḥkumt, lukan ad teḥkumt akka, ma yuli wass ad tefkumt, ur tkeffumt ara, meɛna ad neḥku kan, ad nehder kan akk ciṭ ciṭ, i wakken ad sen-nefk akk lḥeqq-nsen, yal yiwen ad d-yini awal-is ɣef Samira. Azul fell-am. Azul fell-awen. Acḥal i yecbeḥ wussan i d-tkecmem ɣer ɣur-neɣ. Ça fait plaisir mi d-tusam. Mi Samira, Samira d tafat, d tafat. Truḥ-iyi tafat, ur tettuɣ ara belli d nettat i d tafat n ddunit-iw. Acu ad d-iniɣ, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad issers Ṛebbi iɣsan-is di ṛṛeḥma, meɛna ad teqqim deg wul-iw ḥala ma medlent wallen-iw. Ad teqqim deg wul-iw ḥala ma medlent wallen-iw. Tanemmirt. Tanemmirt-im a weltma Kahina. D'ailleurs, s Kahina i s-nessen, akked Ferruǧa i s-nessen Samira. Nezmer ad d-nini nwala Samira di Kahina, teḥka-yaɣ-d akk, yeɛni, fell-as tudert-is. Tura ad d-nuɣal ar gma-tneɣ Ɛumar Arkam, ad d-ihder kan akken i d-nniɣ s tewzel kan. Xerṣum d ṛṛaḥa d ṛṛeḥma ma ssawḍen-as ttawal kan, axaṭer akken i d-nniɣ, awal kan tewzel, awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini kra. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, ay merḥba s yis-wen akka i d-terzam-agi ar tejmilt-agi n Samira. Samira d taqcict yelhan, d taqcict ḥninen, tekreh taḥeqranit, tekreh lɛebd yettɣullun, tḥemmel lemɛawna. U nekk mi tt-ssneɣ nekkini, ssneɣ-tt s tmedyazt. U d acu ad d-iniɣ fell-as nekkini? Ula i d-nniɣ, xaṭer lɛebd ilhan ilha. Ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ diri-t. Lɛebd ilhan ilha, ayen ilhan ilha. U daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal kan d amecṭuḥ. Lɛebd i d-iǧǧan ɣur-i nekkini ur immut ara. Qqaren-as win i d-iǧǧan amzun ur immut. Mazal-it toujours ayen akken i d-iǧǧa, mazal-it ileḥḥu i wiyaḍ nniḍen. U tajmilt u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma Ɛumar, d awal s wazal-is. Ur ẓriɣ ara ma yella Ḥusin, ma yella dagi neɣ ulac-it, ur d-yelḥiq ara. Ma yella ulac-it, ad nuɣal ciṭ ɣer tmedyazt, imi akken i d-nniɣ, ass-agi d tajmilt i tmedyazt. Ass-agi imedyazen, tawacult inaẓuren, tawacult imedyazen, llan akk dagi i wakken yal yiwen ad s-d-ifk xerṣum yiwen usefru s tewzel i Samira. Ad nezwir dɣa d gma-tneɣ amedyaz Jeɛdun Ḥmed, ad ɣ-d-ifk awal-is. Azul fell-awen. S leḥzen d ameqqran i d-nemlal dagi, meɛna daɣen d lferḥ d ameqqran ɣef usmekti-agi, ɛamayen mbeɛd ass yecban ass-a, deg wasmi i ɣ-teǧǧa Samira Ɛebdelli. Nekk, personnellement, tḥuza-yi tyita seg-s. D taqcict ssneɣ aṭas, u tessen-iyi. Nemlal di snat n tzeɣwa, neɣ sin n les ateliers, di la Maison de la Culture. Amenzu d tamedyazt, l'atelier de la poésie. L'atelier wis sin d amezgun. Sin iseggasen i turar amezgun akken i nella di la troupe. Monsieur Youssef Waliti, tesɛa amkan-is d yal wid i ixeddmen amezgun. Tesɛa amkan-is d yal wid ixeddmen tamedyazt. Nekk asmi i tt-ssneɣ, lḥaǧa tamezwarut i d-ijebden lwelha ɣer ɣur-s, d ttrebga-ines. Tḥemmel ad tesmeḥses akteṛ n wayen theddeṛ. Ur tezmir ara ad tmuqel amdan mliḥ ɣer wallen, parce que d taqcict yettsetḥin aṭas. Amdan yettsetḥin, di ttrebga i d-yekka wayenni. U d taqcict i ḥesbeɣ am akken d yelli. Ass-agi sɛiɣ mmi yesɛa qrib 28 n yiseggasen di leɛmer-is. Nettat d yelli, neɣ d yiwet di yessetma tamecṭuḥt. U Samira tečča tagella d lmelḥ deg uxxam-nneɣ gar yessetma, parce que ḥesbeɣ-tt d yelli neɣ d weltma. Ad d-citeɣ kan yiwet, asmi nɛedda di la radio, en 2019, a Sliman Ziani, tenna-yi-d a Ccix, Ccix Ḥmed ttqadar-iyi aṭas, tefka-yi isem-agi n Ccix parce que s leqder. Nekk bɣiɣ ad, bon, bɣiɣ ad tcarek di l'émission La Poésie a Sliman Ziani, nekk meɛna a Ccix, nekkini beɛdeɣ. Nniɣ-as a Samira, axxam-nneɣ yeqreb, ḥseb-it am akken d axxam-nwen. Kemmini, am akken d yiwet tɛeggalt di twacult-nneɣ, am akken d yelli, am akken d weltma. Tensa yakk d yessetma, tufa leḥnana, tufa tagmat d tidet, tufa akken qqaren ayen akk tettmenni di tudert-is, ad temlil d inaẓuren ad d-ibedden ɣer tama-s, nekkini beddeɣ ɣer tama-s, ur ndimeɣ ara. Nekkini Samira, yal ass xeddmeɣ-as tajmilt, acku tezga deg wul-iw, tezga deg wallaɣ-iw, tezga deg iḥulfan-iw. Axxam-nneɣ asmi temmut, am akken d yiwen seg-neɣ i iruḥen, ama d wid yellan da, ama d wid yellan di lɣerba. Tanemmirt. Donc, ad nɛeddi ar tmedyazt. Ayen ur d-nniɣ ara di tugniwin-agi neɣ di tugna i d-fkiɣ, ad tfehmem di tmedyazt. Ẓer ma yella win izemren ad, un volontaire. Daɣen i tsurfem, uqbel ad ɛeddiɣ ɣer tmedyazt, ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i d-iswejden leqdic-agi, ur nelli ara d menwala, ama d tidukla tadelsant Ǧerǧura, ɣef uqerruy-is Ḥamid Tajaddit, ama d inaẓuren i yellan di tidukla-agi, ama d leḥbab, ama d wid i d-yusan, xas ulamma ur tt-ssinen ara, ad d-nini mreḥba yis-sen. Mebla ma ttuɣ, bien sûr, imawlan mi d-llan dagi gar-aneɣ, cebbḥen tagnit. Nessaram-asen teɣzi leɛmer, u mazal lxir ar zdat, layas. Ncallah d ayen kan iɛeddan, ad nezgum d ayen iɛeddan. Mazal lxir ar zdat. Ma tenwiḍ. Ma tenwiḍ ad kem-nettu, ayagi d lmuḥal. Isem-im yid-neɣ iteddu, yeṭṭafar-aɣ am lexyal. Fell-am aḥuddu aḥunnu. Deɛɛuɣ am yiɣzif lmijal. Kemmini i thelkeḍ, ma d nekkni i nḥuss. Deg wasmi i tɣabeḍ, taqaɛet tmessus. Nettraǧu ad d-tuɣaleḍ. Nettraǧu ad d-tuɣaleḍ, ad neddel s yiwen ubernus. Lehlak i kem-iḥuzan qessiḥ, s aberdi i kem-yeɛna. Yečča deg-m acriḥ, ula d iɣes ur t-yeǧǧa. Tabɣest ur s-tettserriḥ. Mi yeɛya ad d-tezziḍ ɣur-neɣ. Lmut ur tesɛi tazmert. Lmut ur tesɛi tazmert. Lwerq uqbel ad d-yeɣli. Amcum ur s-tezmir temrart. Axṣim skud ur d-yeccali. Asirem ma tɛellqeḍ tazrart, facal deg wallaɣ ur d-yettali. Asirem ma tɛellqeḍ tazrart, facal deg wallaɣ ur d-yettali. Acuɣer a lehlak? Acuɣer a lehlak? Tɛedmeḍ taqcict ur nuklal. Tufiḍ aksum-is d alekkak. Txerfeḍ, teqqareḍ mazal. Ma d allaɣ-is izemmer-ak, xas teǧǧiḍ-tt-id am lexyal. Ula d ul-is ur iḥebbek, di Ṛebbi i tga lettkal. A lehlak, ini-d acuɣer i tɛemmdeḍ tqucceḍ temẓi-s. Taqcict yellan am lefnar, teswiḍ ula d idammen-is. Tafekka isem-ik teṣber, d ddnub i tewwiḍ s iri-s. Xas tesserweḍ-as aḥebber, ma d Ṛebbi terra-t deg wul-is. A lehlak, ini-d acimi aṭṭan i s-tefkiḍ messus. Deg wudem tcebbḥeḍ-as timmi, ameɛna tseṭṭleḍ-as aqerru-s. Azmumeg yezga ɣef yimi, xas ul-is d ameḥbus. Bru-yas, bru-yas ur tuklal ccwami. Bru-yas ur tuklal ccwami. Ṛebbi yeṭṭef-as afus. Ay aḥnin isidiren ineqq. Ttxil-k, ɛjel-d s ddwawi-k. Deg-k i nerǧa lmenṭaq. Taqcict attan d yelli-k. Tasa imawlan teḥraq. Aten-ad ṭṭfen deg ucḍaḍ-ik. Err-d asirem ma yeɛraq. Aql-aɣ neṣber ɣer lebɣi-k. Err-d asirem ma yeɛraq. Aql-aɣ neṣber ɣer lebɣi-k. Tanemmirt. Dagi ilaq ad tfehmem, isefra-agi uriɣ-ten qbel ad temmet. Amenzu uriɣ-t le 7 novembre 2019, wis sin le 8 novembre 2019, asmi izad fell-as lḥal. Tura ad wen-d-awiɣ asefru ɣef asmi temmut. Ur zmireɣ ara ad rreɣ imeslayen-agi, ad ten-id-kemmleɣ axir. Ad ɣ-surfen yimedyazen nniḍen. Mi d-kemmleɣ wagi ad ruḥeɣ, ad qqimeɣ am nekk am wiyaḍ. Ṛegmeɣ, ilaq ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad slen imawlan-agi, akked wigad i tt-iḥemmlen. Même d wid ur tt-nessin ara, mi ẓriɣ belli ad slen imeslayen-agi, ad tt-ḥemmlen, u ad ẓren azal-is. Asefru-agi uriɣ-t ass-nni mi tewweḍ leɛfu Ṛebbi, beddat. Nehṛ n wass-nni, deg wass n ssebt, 28 décembre 2019. Ass n ssebt i d amessas, mi d-yewweḍ lexbar qerḥen. Terza-d lmut am maras. Teqrec taqcict deg iberquqen. S kra i tt-yessnen iḥuss-as am tirget deg wulawen. Taqcict ur nelli d menwala. Taqcict ur nelli d menwala. Ṛṛuḥ-is yeqqen ɣer tira. Deg umezgun later-is yella. I tura acḥal d isefra. Di radyu tifaskiwin tettekka. Di radyu tifaskiwin tettekka. Ur tezgil ula d isura. Tagi d Samira Ɛebdelli. Tagi d Samira Ɛebdelli. S yis ad zuxxen imawlan. Fkan-as ttrebga lɛali. Fkan-as ttrebga lɛali. Cekkren-tt wid i s-yeslan. Abrid i d-tewwi ur yexli. Yewwi-d ad tt-nsali di ccan. Tecba tawerdet n tefsut. Udem-is yezga yecmumeḥ. Lfen deg wul tettɛuzzu-t. Awal deg imi-s yemleḥ. D taɛebbajt i lebda ɣas necfu-t. Amḍiq-is gar-aneɣ ur nserreḥ. A ddunit ur tesɛi laman, yiwen ur yeḍmin iman-is. Yekem leɣrur-is semman, ulac wi yezgel lqanun-is. Tegla s umeqqran d umeẓyan, amerz n wi ifurṣen ussan-is. Ɣef umɣar ulac leḥzen, yewweḍ taggara i t-yerǧan. Iɛac-d s lferḥ d wuguren. Asteɛfu ifadden-is yeɛyan, i yettɣaḍen d win mecṭuḥen, 20 werɛad ɛeddan. Dayen muleɣ-kem a lmut, dayen muleɣ-kem a lmut. Tekkseḍ sser ɣef tudert. Tɛemdeḍ tesserẓgeḍ lqut. D Di tbuḥcict am tzikaf. Am nettat ur d-ttnunnut. I d-ǧǧaɣ muḥal ad yemmet. Ay agellid a bab n lḥeqq, efk-as amur di lǧennet. Fell-as aql-aɣ neḥreq. Leḥbab d imawlan nettwet. Ula d adrar ijehheq. Nesla-yas mi d-yesrugmet. Anaẓur muḥal ad yemmet. Anaẓur muḥal ad yemmet. Ma yidir deg ulawen. Yal ass ad t-id-nettaddret. Isem-is ad yezgu deg yimawen. A tayemmat xas siɣret. A tayemmat xas siɣret. Amkan-is d gar inaẓuren. Sgunfu di talwit. Tesgunfa di talwit Samira Ɛebdelli. Isem-is deg wul nettawi-t. Ass-a iqqen ɣer yiḍelli. Lfenn-is tissas neswi-t. Akka i lebda ad yili. Lfenn-is tissas neswi-t. Akka i lebda ad tili. Akka i lebda ad tili. Tanemmirt-nwen. Surfet-iyi ma ɛeṭṭleɣ fell-awen. As-teqqar tmeṭṭut-agi la sdeffir-agi tɛeṭṭleḍ. As-teqqar tmeṭṭut-agi la sdeffir-agi tɛeṭṭleḍ. Bon, tanemmirt i gma-tneɣ Ḥmed. Meɛna, di leɛnaya-nwen, imedyazen ara d-iwfen Ṛebbi, kul yiwen ad yefk lḥeqq i wayeḍ, axaṭer lukan ad d-nini kul yiwen ad d-yini d acu yebɣa ɣef Samira, ur nkeffu ara ssmana neɣ snat ad nehder kan. Ma ufan Ṛebbi, akken qqaren awal, ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini kra, ufan Ṛebbi kul yiwen ad d-yini kan ciṭ ciṭ, i wakken yal yiwen ad ixemmem ɣef wayeḍ, i wakken ad d-yini akk ciṭ ciṭ, kul yiwen ad d-yini awal-is. Tura ad nuɣal ar umedyaz-nneɣ ameẓyan, Fexxar Amin. Fexxar Amin, anda yella? Akken i d-nniɣ, awit-d kan isefra s tewzel, di leɛnaya-nwen. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Nesteṛḥeb s teqcict-agi-nneɣ, Samira. Wwiɣ-awen-d asefru mi semmaɣ Lmut i yi-wwin. A yemma, a yemma, ttxil-m suref-iyi. Lmut, lmut teɣder-iyi, seg ifassen-im tezzuɣer-iyi. Teḍleq, teḍleq seg daxel fell-i, tɣab tafat d ṭṭlam irkelli, yeɣli-d lweḥc d ilili. Acḥal nnumeɣ ussan-nni, i nzehhu akkenni, s tezlatin d tmucuha n zik-nni. Tamuɣli-m deg wallen-iw, taḍsa-m tezdeɣ ul-iw, lefraq-im isaḥ iẓri-w, lefraq-im isaḥ iẓri-w. A tin ɛzizen ɣef tudert-iw, ḥusseɣ i nnhati-m deg ubeḥri-w, i d-isuḍ waḍu di lexyal-iw. Ma ɣelḍeɣ, ma ɣelḍeɣ, qqel d ssmaḥ-iw. Xas imeṭṭi-m ijerreḥ s leɣyab-iw, ɛelmeɣ, ɛelmeɣ tasa-m tezza ɣef lmut-iw. Ɛelmeɣ tasa-m tezza ɣef lmut-iw. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Ḥuddu Ḥennu fell-ak, wa k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Akka ma nettwali akka d inaẓuren d imeẓyanen, yeɛni, d ixulaf uzekka, d irgazen uzekka. Tura ad nuɣal ar weltma-tneɣ Ṣaliḥa Bekkac. Baykac. Ṣaliḥa Bekkac. Afus i weltma-tneɣ Ṣaliḥa. Asefru s tewzel kan deg leɛnaya. Azul fell-awen. Merḥba. yellan dagi. Ttiniɣ-d fell-as yeɛfu yerḥem i Samira. Tefka Rebbi lkuraǧ i twacult-is d ṣṣber. Lmut d abrid war nexli. Asefru-agi qqareɣ-as ddunit. Qqareɣ-as meyyez a lɛebd xas fekker, ddunit-agi d leqraya. Ma nɛac ad yiɣzif leɛmer, ula d mi nḥedda azekka. Wi bɣan ad yexdem lxir, d win ɛyab deg uẓekka. S kra n win llan d lkafer, ul-is zdaxel yerka. Berrik izdeɣ-it ccer, ikcem-it am twekka. A lmumen Rebbi axir, wali lɛebd i s-yefka. Anef i Rebbi ad iḍebber, ṛṛeḥma-s ur tettfakka. Wi ṭṭfen deg-s ur iwexxer, ɣur-s isal di ttekka. Meyyez a lɛebd xas fekker, ddunit-agi d leqraya. Meyyez a lɛebd xas fekker, ddunit-agi d lfani. D Rebbi d bab n lamer, d netta ay d lɣani. Lxir ɣur-s d aɛemmar, wi ṭṭfen deg-s ad yettnerni. S kra n wullan d ṣṣaber, ad yaweḍ ayen ittmenni. Iɣallen-is ad icemmer, ccɣel-is ad t-yebdu d tirni. Fell-as talaba n sser, n mebɛid ala d-ittbini. Ad t-id-imlilen d liser, d lxir ad d-isenni. Ma yerbeḥ ad ifekker, ad yanzi bab igenni. Ma yecceḍ ad yerr aḍar, Rebbi ad iɛenni. F ayen n dir ad iwexxer, ad yaweḍ ayen ittmenni. Meyyez a lɛebd xas fekker, ddunit-agi d lfani. Tanemmirt-im a weltma. Tura ad nuɣal ar gma-tneɣ Merzuq. Merzuq, ma twejdeḍ, ɛeddi-d. Afus i Merzuq. Di tazwara, s yisem-iw, s yisem n tdukla n Ǧerǧera, kda ɛeggal gar-asen, awlina merḥba yes-wen, i twacult n Samira, ad s-irḥem Rebbi, xas akken temmut deg wul tedder i lebda. Am wakken teẓram Samira texdem ɣur-i amezgun, d tin yettqadaren aṭas aṭas, d tin iḥemmlen tawacult-is, tewwi-d nnbi n twacult-is, ayen i s-tenniḍ akken aql-i dagi yerbeḥ, ncallah aseqqamu-is di ṛṛeḥma, yas-d ṣṣber i imawlan. Wagi d asefru xedmeɣ-t, d tajmilt kan akkagi. Qqareɣ-as, tefrawes tergigi ṣṣura-w, iẓri-w yebda imeṭṭi. Si leɛtab yekna lqedd-iw, d aṭṭan ur nesɛi ddwawi. Tenqes ula d tadmert-iw, d aṭṭan ur nesɛi ddwawi. Dayen teǧǧa-yi tezmert-iw, lhemm i d-irza ɣur-i. Rewlen akk leḥbab-iw, mi ẓran tbeddel fell-i, kulfeɣ-as Rebbi zzher-iw, iwexxed-iyi di temẓi. Aṭṭan-agi d ameqqnin, imejjayen ur s-ufin ddwa. Iḥuza akk timdinin, yal yiwen ur tezgil tiyita, ad nḍellem di Rebbi aḥnin, akken ad yerfed ccedda. Teɣḍel tugdi ɣef tudrin, imdanen ur fhimen ara, am yergazen am tulawin, ḥebsen ur xeddmen ara. Uɣalen akk s tekmamin, d aṭṭan ur nessin ara. Ixreb imundel yixef-iw, fell-i ɣelqent tewwura. Dayen yeggugem yimi-w, deg yiles ur d-tegri tmenna, waqil terza-d lmut-iw, d aẓekka i ddwa lmeḥna. Waqil terza-d lmut-iw, d aẓekka i ddwa lmeḥna. Ad yerḥem Rebbi Samira, ad yefk Rebbi ṣṣber i twacult-is, deg wul tedder i lebda. Ad k-yeɛfu Rebbi, a Merzuq, tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tura ad d-nuɣal ar weltma-tneɣ Xelladi Zahiya. Umi azul fell-am. Afus. Ṣaḥit a weltma Nadia, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen. Membre de l'association Ǧerǧera. Mreḥba yes-wen akken ma tellam, nesteṛḥeb s imawlan n Samira, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ɣur-neɣ. Bla leɛḍil kan nruḥ direct ar yisefra. Wagi d asefru iwumi qqareɣ Lmut yettmettaten. Urgaɣ lmut tettmettat, kecmeɣ yid-s di targit, wa texdeɛ-it, wa tufa-t, wa yedda-d ar ddunit, ḥulfaɣ i wul-iw yekkat, rruḥ deg-s tessufeɣ-it. Tafejrit uqbel tafat, ayen walaɣ targit tetti-t. Aẓekka ad d-isawal, di ddunit ifuk ṣṣber. Lqum irkeb-it ccwal, imi yegguma ad d-yehder, ula d timeqbert tmal. Allah ya Rebbi sṭer, tetti ddunit d timcukkal. i yelhan leɛqel d ṣṣber. Neɛya di ṣṣber nrennu, i ddunit ur ngi leqrar. Yal lsas mi t-nbennu, i uzekka ur d nḥebber. Ddunit ziɣ d aɣuru, d tizi-s neɣ teddawar. Tenhez tmeqbert tmal, lmut iwweḍ-d ṣṣut-is, iɣsan ḍallen-d ɣef wakal, ḥedd ur yeɛqil ayla-is. Ttxil-k ṣṣer ay akal, ṣṣer ttxil-k leɛyub-is. Win iruḥen ur d-ittuɣal, kul wa ad yuɣal s amkan-is. Win iruḥen ur d-ittuɣal, kul wa ad yuɣal s amkan-is. Timeqbert tettemcewwal, tettaddam medden si rrif. Ddunit ifut lḥal, d izmawen ttafgen s ssif. Lqaɛa s igenni yetmal, quccen yergazen am lexrif. Iṭij yuɣal d amellal, deg unebdu yefka-d aqerrif. Lmut nettugad s umdan, ibedd tafekka-s temmut. Ǧǧan-t-id widen iruḥen, ar deffir rran-d ṣṣut. Ar daxel yakk i t-tuɣan, am urgaz am tmeṭṭut. Lmut i tt-isura n umdan, ma ifuk lxiḍ di takurt. Lmut i tt-isura n umdan, ma ifuk lxiḍ di takurt. Ad yerḥem Rebbi Samira, ṣṣber d leɛqel i twacult-is. Tanemmirt-nwen. Am yeɛfu Rebbi a weltma Zahiya, ḥuddu ḥunnu fell-am. Tura ad nuɣal ar tmedyazt Malika Cawan. Afus i weltma-tneɣ Malika. Waqila twalaɣ teqqem akk lḥenni ass-agi. Ma d asemmiḍ ulac. Tusa-d si lebɛid, ma tagi tusa-d si lebɛid, i wakken yal yiwen si d-yusa, i wakken ad s-rren tajmilt. Tanemmirt-nsen irkul. Tanemmirt a weltma Nadia, ad d-iniɣ azul fell-awen, azul akken ma tellam akk dagi, u ad d-iniɣ tanemmirt i kra n wid iheggan leqdic-agi, d tajmilt i Samira, ad tt-yerḥem Rebbi. U ad d-iniɣ tanemmirt i weltma Nadia i d-ixedmen izen di Facebook, limer mačči d nettat tili nekkini ur ẓerreɣ ara. Akken qqaren akken yetturar-itt lmektub tikwal, niqal ass-agi nekkini ad iliɣ di le salon du livre di Sidi Ɛic. Balak d ṛṛuḥ n Samira i yernulin le salon-agi wakken ad iliɣ dagini. Ula d nekk usiɣ-d si Lemɛatqa. Ad s-rreɣ tajmilt ula d nekk i Samira, imi Samira d weltma-tneɣ, d yelli-tneɣ. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber d leɛqel i yimawlan-is, ad s-iniɣ Samira ur temmut ara. Asefru-agi uriɣ-t leɛca. Ṭṭseɣ kkreɣ-d. Kkreɣ-d, ad d-iniɣ d ṛṛuḥ n Samira i yi-d-issakin i wakken ad aruɣ asefru-agi. Asefru-agi, am akken d nettat i t-id-yennan, d tiɣri i d-iger seg uẓekka i yal yiwen deg-neɣ. Qqareɣ deg-s: seg uẓekka i wen-d-greɣ tiɣri, a wid ur newɛi, teẓram d aya i yuran. Ttxil-wet ur ttrut fell-i, berkat imeṭṭi, mačči d ayen i d-tettarram. A yemma, a yemma, ttxil-m semmeḥ-iyi, ma tḥemmleḍ-iyi, ḥrez widak i d-yeggran. Nekk tacemmaɛt-iw texsi, nekk tacemmaɛt-iw texsi, ggriɣ-d d asmekti, d amedya i wid nniḍen. Agerruj-iw ur iɣelli, itri-w iwweḍ igenni, d ifeṭṭiwej ittreqriqen. A baba, a baba ɛzizen aḥnini, iteddun yid-i, terriḍ-iyi-d ifadden. Weltma-nni yettrun fell-i, ṭṭef-itt deg Rebbi, sfeḍ-as imeṭṭawen. A gma, a gma, ay udem n lemri, lewṣaya i ǧǧiɣ deg yiri, d lwaldin-iw ɛzizen. Efk-asen awal lɛali, ɛahed-iyi. Di leɛnaya-k ɛahed-iyi, isem-iw ur iɣelli, ad yeqqim gar-awen. A leḥbab d-irzan ass-agi, a leḥbab d-irzan ass-agi, tẓurem-iyi d tirni, acḥal i ferḥeɣ yes-wen. Aẓekka-w ifeǧǧeǧ yeḍwi, aẓekka-w ifeǧǧeǧ yeḍwi, lmalaykat ḥeḍrent yid-i, walaɣ-ken-id yiwen yiwen. Ḍelbeɣ di Sidi Ṛebbi, ḍelbeɣ di Sidi Ṛebbi, lukan tawwurt ad d-telli, ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen. Maca annect-a d awezɣi, maca annect-a d awezɣi, ṛṛuḥ mi yeffeɣ seg imi, d targit ad d-yeqqimen. Lmut d abrid ur nexli, mi d-terza ɣur-i, d Ṛebbi i yi-tt-iketben. Ur yi-d-ittarra la ṭṭbib la lwali, tawriqt mi ara d-teɣli, d timijert i d-yessawḍen. Ḍefret abrid n Ṛebbi, d aɛwin lɛali, d win ara ken-inefɛen. Ad ken-weṣṣiɣ ɣef yidles-nni, ad ken-weṣṣiɣ ɣef yidles-nni, balakut ad yeɣli, ad ḍsen fell-aɣ yiɛdawen. Sertut abrid n Mɛemmri, sertut abrid n Mɛemmri, ɣef Saḥǧaw d Tigzirin, d widak akk yemmuten. Sertut abrid n Mɛemmri, ɣef Saḥǧaw d Tigzirin, d widak akk yemmuten. Ur d-ufiɣ ara acu ara d-iniɣ imeslayen, axaṭer tamedyazt akka i d amedyaz, amedyaz mi ara yessiweḍ ad d-yessaki iḥulfan deg, d tinna i mi qqaren tamedyazt. Tewwi-yaɣ akk tmedyazt, mer nufi ur tkeffu ara, d lebḥer lqayen. Tewwi-yaɣ ulac ur d-nettru ara, argaz tameṭṭut. Ad m-d-iniɣ ad yerḥem Ṛebbi lwaldin-im, a weltma Malika, aḥuddu aḥunnu fell-am, ad m-yeɛfu Ṛebbi. Tura ad nuɣal afus, tuklal afus nniḍen daɣen. Ad nuɣal ar gma-tneɣ Muḥend Ayt Ɛebdellah. Yella dagi? Axir. Voilà, akka, même imedyazen-agi nniḍen irkul, yeɛni, Allah ibarek, ma ca Allah. Meɛna, akken i d-nniɣ, kul yiwen ad d-yextir asefru ciṭ, i wakken ad d-ɛeddim akk, ncallah. Azul fell-ak, a Mass Muḥend Ayt Ɛebdellah. Azul fell-awen. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ulamma d tamedyazt, d taqcict ur ssineɣ ara, mais ɣef wayen i sliɣ fell-as, atta mazal-itt yid-neɣ, ur temmut ara. Asefru-agi ad d-xedmeɣ, ur t-id-uriɣ ara fell-as, mais uriɣ-t-id ɣef tyemmat, ɣef yemma fell-as yeɛfu Ṛebbi, anda d tajmilt akk i tlawin yemmuten, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Qqareɣ-as tacemmaɛt, tacemmaɛt yexsin. Tensa tcemmaɛt deg uxxam, tin ɣer nettwali. Temla-yaɣ-d yakk iberdan akken ur nɣelli. Tettɛawaz fell-aɣ uḍan, ɣas ur tedduri. Akken yebɣu yeǧhed ddexxan, tqubel cctawi. Di temẓi i d-yeɣli ṭṭlam, teṭṭef ur texsi. Ulac win ɣ-igan ccan, amzun ur nelli, nettat tfeǧǧeǧ di yal amkan, nettnerni tfessi. Di tallit d yemma d taftilt d yemma i ɣ-yeǧǧan, ijmeɛ-itt Ṛebbi, yeɣli-d leḥzen d aberkan, tacemmaɛt texsi, ɣas truḥ tesɛa amkan deg ulawen s tayri. Iẓri akken ibɣu iru, ur d-ittarra wi mmuten. Tarwiḥt ur tt-id-ifeddu, ɣas ad iru idammen. Yemma ɛzizen ur tt-ntettu, tedder s wayen i ɣ-texdem. Neǧǧuǧeg ur ɣ-irẓi waḍu, d taclaṭ-is i ɣ-iḥudden. Nekk ad as-ḍelbeɣ ɛeffu, lxir-is d ayen izaden. Ɣas ad ttɛebbiɣ aẓru, d ayen ttɛebbi i yeẓẓayen. Yemma ɛzizen ur tt-tettu, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Yemma ɛzizen ur tt-tettu, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Tanemmirt. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Tura ad nuɣal ad nesteɛfu ciṭ, ad nɛeddi ɣer Faṭima, Faṭima Caybi, yiwet n tcennayt daɣen, yiwet n tnaẓurt. Faṭima ad d-tawi kan ciṭ kan a cappella, d yiwet tezlit n Newwara i tḥemmel aṭas Samira, tḥemmel ad tsel mliḥ. Alors, maɛlic, xas ad d-tawi kan akka ciṭ kan akka deg-s. Afus i weltma-tneɣ Faṭima. Xir fell-awen, ɛeslama-nwen. Ad awen-d-yefk Rebbi ṣṣber, ncallah. Bon, nekkini nnan-iyi-d Kahina i d-yennan tḥemmel taɣect-iw. Ass-agi wellah ar helkeɣ cwiya, beṣṣeḥ ad tt-id-awiɣ quand même. Ur ḍunneɣ ci ad yeḍru, ad nuɣal almi ctaq, metleɣ ul-im s aẓru, refdeɣ-t serseɣ-t ur yujjaq. Ur ḍunneɣ ci ad yeḍru, ad nuɣal almi ctaq, metleɣ ul-ik s aẓru, refdeɣ-t serseɣ-t ur yujjaq. Ur d-iɣaḍ ul ma iru, teǧǧiḍ liḥala-w tendaq. Ur d-iɣaḍ ul ma iru, teǧǧiḍ liḥala-w tendaq. Amek i tebɣam ul ad iḥemmel wis sin, imi ǧehleɣ d lmul, ass-a yeǧǧa-yi f tergin. Amek i tebɣam ul ad iḥemmel wis sin, imi ǧehleɣ d lmul, ass-a yeǧǧa-yi f tergin. Ass-a yeǧǧa-yi f tergin. Ass-a yeǧǧa-yi f tergin. Tanemmirt-nwen, ad tt-yerḥem Rebbi. Ncallah amkan-is di lǧennet. Ɛla xir, ṣaḥitu. Tanemmirt-im a weltma Faṭima, i kemmini nessaram-am afud igerrzen deg umecwar-im, deg umecwar-agi n tẓuri. Ncallah, ncallah ad taweḍ i kemmini ahat d itri gar yitran i kemmini ayɣer ala, am kemm, am tnaẓurin akk tiqdimin, am Newwara, am tiyaḍ nniḍen. Tura ad nuɣal diɣ ar tmedyazt, ad d-iɛeddi gma-tneɣ Idir Bellali, ma yella dagi, ulac-it. Ad nɛeddi ɣer Muḥemmed Babu. Ulac-it. Ad nuɣal Ḥaǧimi Muḥemmed. Ulac-it. Uqbel kulci, azul fell-awen, azul fell-akent. Amek i tettilim? Telham cwiya? Alḥemdulillah. S lferḥ d ameqqran i ddmeɣ asawaḍ-agi, wakken ad wen-d-dduɣ di lebɣi. U daɣen ad d-iniɣ ad yerḥem Rebbi Samira. Ula d nekkni d tawacult-is, akken llan kan dagi, mačči ḥaca imawlan-is kan, ula d nekkni d tawacult-is, axaṭer inaẓuren d tawacult-is. Lameɛna ur ssineɣ ara mliḥ. Nekk ttiliɣ ila Tuléar, ɛla kulli ḥal, kecmeɣ-d 2008, la maison de la culture de Tizi Ouzou, mais lameɛna tuɣ nettat ulac-itt dinna. Maɛlic. Ad d-hedreɣ kan ciṭuḥ. Tuɣal kan tmedyazt, xas ulamma ur d-wwiɣ ara asefru fell-as, mais lameɛna yal yiwen amek yexdem tajmilt-ines. Asefru kan yili di lxaṭer n twacult-is, baba-s akked yemma-s, wa ad yili di lxaṭer inaẓuren, di lxaṭer n akk akken tellam. Tanemmirt-nwen. Azwel n usefru, sɛan talwit la ttnun. Ur d-wwiɣ ara ɣef lmut ɛla kulli ḥal, imi yal yiwen amek yexdem tajmilt. Sɛan talwit la ttrun. Ḍefret-iyi-d kan, ad teḥṣum d anwa i yesɛan talwit la ttrun. Iswi yeqqar-d: Ttmeyyizeɣ kan deg umaḍal, aṭas i iɛebba s wurfan. Si wayen ur nettnaqbal, yettwarcem yakk s ilefḍan. Ggadeɣ yiwwas ad yimal, ad nruḥ yakk d iceqfan. Ad neftu s amakal, s kra deg-neɣ yellan. Ṭṭfeɣ abrid ur leḥḥuɣ. Smuquleɣ akka, akkin. Mačči d yiwet ad as-cfuɣ, igudar tigerfiwin, ggadeɣ allaɣ-iw ad iluɣ, yiwwas ad ibḍu ɣef sin, s kra i sɛiɣ ad t-ttuɣ, mi ara t-zziɣ kan din. Rniɣ ciṭ d asawen, walaɣ yakk tiɣaltin, genni tezzin-d igerfiwen, di lqaɛa ddexxun trektin. Ufiɣ aklan ara sqerbuben di lɣiṭat n tilewtin. Nekk di tikli ttkemmileɣ, iwiɣ yakk tili-nsen. Ɣer yiwet tmeqbert i wwḍeɣ, sliɣ i kra n wawal. D ay ttlaxert iwumi selleɣ, ziɣ ara yesḥissifen. Beddeɣ kan ttxemmimeɣ, nekk nniɣ dayen mmuten. Bɣiɣ ad kecmeɣ ɣer ɣur-sen. Bɣiɣ ad kecmeɣ ɣer ɣur-sen, talwit din i tettili. Meɛna ččureɣ d uguren, anda ddiɣ llan yid-i. Ma kecmeɣ akka yid-sen, ggadeɣ ad sen-rwiɣ tayri. Xaṭi, ad ten-ǧǧeɣ kan weḥd-sen, akken ay sɛan tilelli. Taswiɛt teqra tiṭ-iw, walaɣ taɣuṛa si lebɛid. Ha, nniɣ-as ad ččeɣ tament, ass-a ad ččeɣ tament. S ccuq ay ṭṭfeɣ abrid armi wwḍeɣ ɣer ɣur-sent. Ufiɣ yuli-tent ṣṣdid, tid i d-izedɣen ffɣent. Ha, nekk ziɣ yeqqers-iyi uyeddid, rnant tliwa ɣurent. Ad ɛnuɣ kan abrid-iw, anda i s-yehwa i wwḍeɣ. Xas akka s tebɣest-iw, mačči d ayen umi zemreɣ. Ama fran wuguren-iw, ar tmeqbert ad uɣaleɣ. Din ad yesteɛfu wallaɣ-iw, gar-asen mi ara qqimeɣ. Din ad yesteɛfu wallaɣ-iw, gar-asen mi ara qqimeɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik ɣef usefru-agi, ad k-yeɛfu Rebbi. Tamedyazt d wawal, d isem-is i d awal-is. La nḥekku timsal, yal wa s tutlayt-is. D awal i nettnawal i win yeččayen allaɣ-is. Tamedyazt d wawal, asefru n bab-is. Tanemmirt-nwen. Bon, ad nuɣal ar Belɛid Ḥamdi, ma yella, ma ilḥeq-d. Ɛeslama-inek. A Nadia, azul fell-awen. Akka tellam akk dagi, ass-agi ad nexdem tajmilt i Samira Abdelli. Ad s-yeɛfu Rebbi, ad s-Rebbi ad tgeɛ raḥat ṛṛeḥma. Asefru-agi n Samira iḥuza-yi ula d nekkini. Acu ur t-xdimeɣ ara, d asefru xedmeɣ akken nniḍen. Asefru-agi qqareɣ-as: Yerra-tt wul-iw inha-t-in, yeṭṭerḍeq d imeṭṭi, ass-nni mi d-yemmekta. Ayen akk ɛzizen fell-i iɣab am yitri, deg wul-iw tejreḥ tasa. Yeɣli-d ṭṭlam di lḥara, mi walaɣ deg warraw-is ul-iw ar daxel yerɣa. A yemma ɛzizen a yemma, anwi d abrid ara aɣeɣ? Lukan akka ḥṣiɣ ad d-tas, ad ɛefseɣ ɣef wul ma drus. Amek ara nili labas, lmut ad tesnuffus? A yemma ɛzizen a yemma, Sidi Ṛebbi ɣef afus. Nemsefraq acḥal aya, 11 n sna ma drus fell-i. Ay akal txedɛeḍ-aneɣ, i yewɛer ma d-nemmekti. Ddunit-agi tebna, wa yezha wa d imeṭṭi. Mi walaɣ di tullas taḍsa deg wudem-iw teɣli, ay ssiṣebremt aṭas, lqut deg imi-w d ilili. Yemma-tkent teǧǧa tteswira-s, d ayen ur ad-teṭṭelli. Di lǧent-as i d afuyas, xas akka txedɛeḍ-iyi. Ufiɣ-d aẓekka d ajdid, beddeɣ di ttewḥid, ttruɣ i medden leḥya. Kul tiɣilt ad tettmeǧǧid ɣef yelli-s n lǧid, mi tekker ad tbeddel zzenqa. Ay akal ur ttɣeyyir, d yelli-s n lxir, meḥruqt ǧahennama. Ay akal ur ttɣeyyir, d yelli-s n lxir, Mḥend Uǧaḥid. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, Mass Belɛid. Tura ad nesteɛfu ciṭ akked d ucewwiq n tmatneɣ, tmedyazt-nneɣ daɣen, Samiya Mukaḥ, umi ara nini azul fell-am. Ulamma tehlek, meɛna tusa-d ad texdem lwaǧeb-is, ad texdem tajmilt. Atan teǧǧa bac ad truḥ ɣer ṭṭbib, tusa-d ar dagi, tezwar-d dagi, i wakken tura, d'ailleurs, ɣef i d-tewweḍ, mi ad tt-id-nesɛeddi, xaṭer ad truḥ ɣer ṭṭbib, nettmenni-as ccfa. Ɛeslama-inem. Azul a Nadia, mi d-cekkreɣ ayen din ɣef leqdic-agi, azul akk fell-awen n yimedyazen i wigad yellan da. Ad d-iniɣ i Samira ad tt-yerḥem Rebbi, ad tt-ig Rebbi terḥem d ṛṛeḥma, ncallah, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is akked nekkni merra. Heggaɣ-awen-d acewwiq d usefru. Tajmilt i Samira. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ya lexbar i d-yewwḍen, temmut Samira ɛzizen, ḥeznen wulawen, teǧǧa-d imru-s yuḍen. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Yemma ṣber ur ttru, lmut ɣef medden irkelli, i wexxam kkes-as lweḥc, semḥ-iyi a yemma ruḥeɣ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Truḥ yelli ur tt-rwiɣ, truḥ yelli ur tt-rwiɣ, nwiɣ i lferḥ azeggiɣ, nwiɣ i lferḥ azeggiɣ, ruḥ a yelli beslama, idammen-nneɣ d ṛṛeḥma. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ad cekkreɣ imedyazen, wid iḥeḍren i tejmilt ass-a, Samira tjerḥ-aɣ merra, idammen-nneɣ d ṛṛeḥma, d lǧennet ad as-tewseɛ, d lǧennet ad as-tewseɛ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Anda ara asefru akka ɣef ddunit, imi ddunit d leɣrur, ad nkemmel ɣef lmut kan. Nniɣ-as ma d kečč tezhiḍ teḍsiḍ, nekk yejreḥ wul yettfeggiḍ. Ɣur-k ddunit a lɣafel, ɣas teḍsa-yak-d ur tt-ttamen. Ur ttaweḍ ur jhal, ddunit tecba ifelfel, tekkat s allen ad medlent. Semmeḥ-iyi mi la ɣelṭeɣ, d Ṛebbi i d-yennan akka. Ṛebbi amejhul yunef-as, iserreḥ-as ad iḥewwes, asmi ara d-idru fell-as, lerwaḥ ad ferrǧen ɣur-s. Zreɛ lxir ad yemɣi, taggara anda tɣelṭeḍ. Ur jerreḥ wi llan yenṭer, ddunit tettɛebbi tettmin, lmizan uẓekka yuɛer. Ḥebber-as kan d acu ay yeččar, nekk ul-iw yejreḥ yettru, di leɛyudat i yenṭer. Ṛebbi n igenni d aɛessas, izmer i udrar ad t-yesker, ad t-yerr d luḍa amɣebbar, lǧehd-is yecba leqher. Ǧǧiɣ-im lḥeqq-iw ɣer Ṛebbi, ncallah ad iban, ibennu lḥeqq am udrar, ur yezmir ḥedd ad t-inker. Tanemmirt-nwen. Ad yerḥem Ṛebbi Samira, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im a weltma Samiya, am yeɛfu Ṛebbi, yeɛfu lwaldin-im, akka d acewwiq, ahat llan wigad i d-yessru. Ad d-nuɣal ar tmedyazt, wagi, dagi Bba Ḥamed Kahina. Ẓriɣ ara ma tella dagi, Bba Ḥamed Kahina. Anɛam? Fehmeɣ. Anda? yiwen. Ɛeddit-d, Ɛumar. Ad nuɣal si leɛḍil ar d-teswejdem iman-nwen, ad nuɣal ar Ayt Ɛebd Salma. Ayt Ɛebd Slam Munira, si leɛḍil ar d-wejden imedyazen-agi nniḍen. Si leɛḍil ar d-wejden. Yenna-yas yiwen umedyaz iṛumyen, yenna-yas: les morts sont absents. Ne sont pas absents, ils sont plutôt invisibles. Samira-agi, xas ur telli ara gar-aneɣ, d awali kan ur tt-nwala ara. Ad tt-yerḥem Ṛebbi. Akken bɣiɣ ad d-awiɣ asefru, ad nawi yiwen n ufrux ameqqran iwumi neqqar Albatros, yettruḥu alma d lǧennet. Ad neṭṭef Albatros, ad naweḍ alma d lǧennet, ad tt-nessiweḍ sslam i Samira dinna. Nniɣ-as, awi-d Lalbatros di tehrik d abernus, ad iɛelli i lebḥer akkin. Di lmersa yettexnunus, yettban yettmurḍus, f lemwaji ula wa tisamin. Igzem ajeggan am lmus, yessemsed uḥeddad lqalus, afriwen-is werǧin ɛyin. Ad dduɣ yid-s dayen, anda ur d-ttuɣalen widak icerrgen tiwerqtin. Wid yesɛan ul berriken d imi qessiḥen, ad yaweḍ s igenni aḥnin, anda llan wid isefḍen s kra imeṭṭawen i yuzlen tid ur nemɛin. Dinna, tayri d amkan-is, talwit deg ufus-is, telli tawwurt wessiɛen. Syenna yeffeɣ-d ula d iblis, di ddunit yeǧǧa arraw-is ibeṭṭun gar yeḥbiben. Dinna, kul wa ad yesɛu tamtilt-is, wa ad yaf amur-is, ulac win ara ten-iferqen. Aql-i ur qḍiɛeɣ layas, la ttṛaǧuɣ kul ass melmi ara d-yeflali. Si lebɛid ad d-iɣewwes, wa ad dduɣ yid-s ar lberr ur d-nettwali. Ay iɣli ujajiḥ n tmes, deg waman ad yens, nekk ad awḍeɣ tilelli. Ad yerḥem Ṛebbi Samira. Tanemmirt-im a weltma, am yeɛfu Ṛebbi, yeɛfu lwaldin-im. Tura ad nuɣal, akken i d-nniɣ, ɣer Kahina akked Ɛumar, ad ɣ-d-awin yiwen n usefru ɣef tayri. Umbeɛd ma twejdem i sin yid-wen. Afus, Kahina. Azul fell-awen tis snat tikkal. Asefru-agi ad t-hduɣ i Samira, xaṭer Samira tḥemmel tayri, tḥemmel ijeǧǧigen, tḥemmel tafsut. Nettat s yiman-is d tafsut. Wissen, wissen ma tecfiḍ ɣef yisem n lemḥibba, tin akken i nesɛedda, teggulleḍ, teggulleḍ ur iyi-teǧǧiḍ. Umneɣ-k, umneɣ-k, fkiɣ-ak laman. Alamma uɣeɣ tannumi, fell-i ad tettakreḍ aḍar. Ɣileɣ ad neqdem akkenni, akken ad nmager liser. Yugar-aɣ ad ttɣummuɣ weḥd-i, teǧǧiḍ-iyi-d aɣebbar. Tayri-k, tayri-k am tin yebbaben, di lḥebs-ik i d iyi-terriḍ. Ini-yi-d amek ara k-semḥeɣ. Ini-yi-d, ini-yi-d amek ara k-semḥeɣ. Ul-ik tefkiḍ i tayeḍ. Tesḥerqeḍ-iyi ṣebreɣ, di tayri-k la teskiddibeḍ. Umneɣ asmi i d-thedreḍ. Umneɣ asmi i d-thedreḍ, ɣileɣ lehdur-im ṣeḥḥan. Seg wul i ten-id-tessufɣeḍ, ur d-ffiɣen armi kem-rḥan. Ziɣ am tira di lkaɣeḍ, fell-as mi ara rnun waman. Si zman i deg ttamneɣ, di lemḥibba-k la reqqeɣ. Aql-i am tin yemmuten, la ttɛiciɣ di lḥentit. Di tmest-ik la reqqeɣ, d ṣṣeḥ mačči d targit. Nekk lḥiɣ-am s nniya. Nekk lḥiɣ-am s nniya, sriɣ-am-d akk lesrar-iw. Nniɣ-am xuṣṣeɣ leḥnana-m, mliɣ-am akk leɛyub-iw. Nwiɣ ad kem-afeɣ d ddwa, taggara tsemmer ul-iw. Ɣur-k, ɣur-k ad d-tezziḍ ɣur-i, S leḥmala-k n lekdeb. Zman yessefhem-iyi, nekk yid-k dayen, nekk yid-k dayen. Fukken imeslayen, fukken imeslayen. Ruḥ a taɛzizt di laman, xas tqerreḥ-iyi tyita, cceḥḥa-nni yettṛebbi ṭṭufan, nekk ur stufaɣ ara, nekk teǧǧiḍ deg iberdan, yiwwas ad n-yas di tnafa. Nekk teǧǧiḍ deg iberdan, yiwwas ad n-yas di tnafa. Tanemmirt. Fkiɣ lɛahd i ṛṛay-iw, ur fkiɣ lebɣi iḥulfan. Fkiɣ lɛahd i ṛṛay-iw, ur fkiɣ lebɣi iḥulfan. Xas reqqiq lḥal-iw, ggulleɣ ur fkiɣ laman. Ma yella ḥerzeɣ nnif-iw, d winna i yeḍra s lmal. Ur ḥwaǧeɣ ssɛaya, ad d-ikken seg yir tikli. Aḍar iteddun yulwa, ass-a ihuba ḥafi, menyif laẓ d leɛra, wala nnif ma yeɣli. D acu i d taqbaylit? D sser d lḥerma. D acu i d tajaddit? Ma netbeɛ imezwura. D nnif ma nḥerz-it, ad t-id-neǧǧ i yineggura. Ur ttakeɣ azuɣer i uɣeddar n zzman, i tarwa ad nḥebber, ad nezreɛ laman. D nnif i d aẓar, lḥerma d akal. D nnif i d aẓar, lḥerma d akal. Tanemmirt-nwen. Ad nuɣal, bon, ad nini tanemmirt-nsen i Ɛumar akked Kahina. Wen yeɛfu Rebbi. Ad nuɣal Aksum Ali. Yella? Azul fell-ak. Tazwara, nenna azul fell-awen, ɛeslama-nwen, am akka i d-tusam ar tejmilt-agi s-nerra i Samira, ur tt-ssineɣ ara, mi ḥekkun-iyi-d mliḥ fell-as, u ḥekkun-iyi-d s wayen yelhan. Alors, bon, j'ai pas décidé ad ruḥeɣ ar dagi. Par hasard kan akka i d-ɣliɣ, ṣubbeɣ-d à la culture. Mi awen-d-awiɣ yiwen usefru akkagi, wagi xedmeɣ-t ɣef zzher-iw. D zzher-iw i d aɛdaw-iw, d netta i yi-gan akka. Ay yessefcal deg ifadden-iw, i win yerra tilisa. Mi s-nniɣ ferzen lecɣal-iw, kulci iruḥ s wadda. Imeṭṭi d-fkent wallen-iw, ad d-ketbeɣ yes-s isefra. Ɣileɣ yiwwas ad tbeddel, ad ḥebseɣ yid-s amennuɣ. Ad iruḥ yerna ad yeɛjel, s teḍsa war d atenfu. Ur s-ttaǧǧaɣ ur ad d-yenfel, s yiles-iw ar d at-ɛmuɣ. A zzher-iw a bu lbaṭel, tesxerbeḍ ayen ttarguɣ. Tesseɣliḍ fell-i ṭṭlam, ddɣel-ik iɛedda tilas. Tafrara tugi ad tqeddem, ad tbeddleḍ ddheb s nnḥas. Yiwwas ul-iw ad n-yeẓdem, s lǧehd ad k-d-yeqleɛ tuɣmas. Ad teḍru yid-k am lɣum, kulci ad k-truḥ lbenna-s. Ma tebɣiḍ yid-k ad tt-fruɣ, ma tebɣiḍ yid-k ad tt-fruɣ, arwaḥ sban-d udem-ik. Ayen n dir ar d at-ttuɣ, s wayen ilhan ad d-tban tikli-k. Ad k-sseḍseɣ yerna ad k-zhuɣ, ad k-cebbḥeɣ deg tudert-ik. A zzher-iw yid-k ad tt-fruɣ, d nekk kan ay d aḥbib-ik. A zzher-iw yid-k ad tt-fruɣ, d nekk kan ay d aḥbib-ik. Ad s-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-ik, ad k-yeɛfu Rebbi. Tura ad nuɣal ar yiwet n teqcict d tamecṭuḥt. Tura taqcict-agi d tamecṭuḥt, tḥemmel Samira, txedem-as tajmilt i Samira. Cahinaz Ben Muḥemmed, d'ailleurs tura i d-tuɣal di Radio Tizi Uzzu tehder-d. Cahinaz, arwaḥ-agi. Azul fell-am. Azul fell-awen. Acu usefru i ɣ-d-tawiḍ ass-agi? Xedmeɣ-d yiwen usefru ɣef Samira, ɣef Ṭaṭa Samira mi s-lliɣ temmut. Asefru-agi d kemm i t-yuran neɣ d abɛaḍ i t-id-yuran, ad t-id-ɣreɣ? Nekk i t-yuran. Ṣafi tettaruḍ. Si melmi tebdiḍ tira? Si melmi kan. Si melmi kan, axaṭer akka ara yi-d-tenniḍ tɛebbuḍt-kem armi tebdiḍ tira. Awi-d asefru-agi. A lehlak ittekksen, a lehlak ittekksen, ila win d-ittuɣalen, ihi wagi isem-is lehlak n yidmaren, ihi wagi isem-is lehlak n yidmaren. Illi wa deg-sen rennu, illi wa deg-sen rennu, taxriḍt-nneɣ ad tkeffu, ur nezmir ad awen-neḥku. Ad ncekker wid ɣ-ɛawnen s udrim n as-ifadden. Ad ncekker wid ɣ-ɛawnen s udrim n as-ifadden. Tanemmirt-im, aḥuddu aḥunnu fell-am. Akka i d ixulaf. Am yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-im. Ncallah nessaram-am afud igerrzen ar zdat, ncallah. Kemmini, ncallah ad tuɣaleḍ d tafat akka ar zdat. Ad nuɣal ar Mass Ɛli Cirifi. Ɛli Cirifi. Afus i Ɛli Cirifi. Lfwat n Ɛli Ferḥati. Ɣas lfwat n Ɛli Ferḥati. Zuzneɣ cetkat tmacahut. Azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-nusa neḥḍer i tejmilt-agi n Samira. Ssneɣ-tt mliḥ. Yawen d-awiɣ asefru-agi d amecṭuḥ, ass-nni mi ḥeḍreɣ di lǧanaza-s mi d-uɣaleɣ deg ubrid i t-xedmeɣ. Ya lexbar i ɣ-d-yewwḍen, yessenṣeb taṣebḥit, tusa-d nneɣma deg imeẓẓuɣen, ḥusseɣ amzun d targit, d Samira ɛzizen i yemmuten, yasen-nni teǧǧa ddunit, d Samira ɛzizen i yemmuten, yasen-nni teǧǧa ddunit. Yeɣli-d fell-aɣ leḥzen, ya ameqqran amecṭuḥ tḥuzz-it, mi lukan i d-ttarran imeṭṭawen, ya teṭṭseɣ di temḍelt-is, ya tettruɣ arma d-rɣlent wallen, ya ad tt-zureɣ seg ufus-is, d Rebbi ɛziz i tt-yeḥwaǧen, d ayen d-yura di tudert-is. Tawwurt n lǧennet ad s-tekcem, nnbi ad d-yewwet aclaṭ-is. Tawwurt n lǧennet ad s-tekcem, nnbi ad d-yewwet aclaṭ-is. Samira tefka-d, Samira teǧǧa-d, texdem isefra zeddigen, ternu di lmux lǧehd, tufrar sufella am zzit. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, Mass Ɛli Cirifi. Tura ad nuɣal ar umedyaz Mahdi Saɛid. Ẓriɣ ara ma yella dagi. Mahdi Saɛid, ɛeslama-inek, azul fell-ak. Anṣuf yes-k. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen. Samira, ad tt-yerḥem Rebbi, ad d-izen Rebbi ṣṣber i yimawlan. Tura akken qqaren, wagi d abrid ur nexli. Tura asefru-agi xedmeɣ-t ɣef imuḍan. Qqar-as: mennaɣ necfa ay imuḍan merra. Ɣer Sidi Rebbi ḍelbeɣ ad aɣ-d-ifk ddwa. Aql-aɣ nehlek nettraǧu, nettraǧu ḥellu. Ɣer Sidi Rebbi ndeɛɛu, nehlek ad nettru. Ma yella necceḍ aɣ-yeɛfu, balak newwi deɛwessu. Mennaɣ-awen ccfa, ccfa ad d-tenzel i lmumnin. I ddunit merra, merra ad yeḥlu umuḍin. Ad neḍleb iɛessasen ad aɣ-ɛawnen deg wayen imi zemren. Ssawaḍeɣ-awen sslam, sslam, a ṭṭebbat yeɣran. S lmux ad twehham, tesseḥlum imuḍan. Ad aɣ-d-ternum deg wussan, ddunit ulac wi tt-yeṛwan. Tanemmirt-nwen. Fell-as yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-ik, ad k-yeɛfu Rebbi. Tura ad nuɣal diɣen Grim Idir. Grim Idir. Anṣuf yes-k. Azul fell-ak. Azul fell-awen a lɣaci yakk akka d-usan ar dagi. Taqcict-agi, ɛla kulli ḥal, ɣef wagi xedmen akkagi, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa urbaɛ-agi. Ur tt-ssineɣ ara. Nekkini mazal-iyi d axeddam, daɣen da xeddmeɣ. Ihi, comme ameddakel-iw umi qqaren Mesɛud Murad, yenna-d ɣef tedyant-agi, ad d-nas, aql-aɣ nusa-d, aql-aɣ ad nettissin lɣaci, Allah ibarek, ad nessefru. Malgré ur d-xdimeɣ ara asefru ɣef teqcict-agi, mi nekkini aṭas d ilufen i yellan. Llan wid yecban ar wannect-agi, ɣef Meɛṭub ad fell-as yeɛfu Rebbi, akked Umerri, Umerri ad fell-as yeɛfu Rebbi. Meɛṭub neqqar-as d aqbayli mechur yisem-is, nettḥibbi mi ara t-nẓer. Neɣ d aqbayli mechur yisem-is, nettḥibbi-t mi ara s-t-ixṭer. Alors, d aqbayli mechur yisem-is, nettḥibbi-t mi ara s-t-ixḍer. Yenna-d ayen ẓrant wallen-is d wayen yeɣra mi yeqqar. Semmeḥt-as ay atmaten-is, ad fell-as yeɛfu, yeɣfer. Iruḥ-iyi ciṭuḥ ukeffi, axaṭer helkeɣ. Qerḥ-iyi uqerruy-iw. Ad k-icfu Rebbi. Ma d wagi Umerni ay yessemḥem iruḥ wagi, d aqbayli mechuṛ yisem-is. Wagi neɣra tarix-nwen zik. Nɣil Yeḥya Isḥaq. Bu leɛmer-is yerẓa wali-k, gar-ak i yisegda laman, yedder armi yewwi leɛmer-ik, d Ṛumi i t-id-iweṣṣan. D ḥbiben-ik ɣedren wiyaḍ, mi s-tefkiḍ aman i yewwi-k. Ssukkent fell-ak leɛraḍ, aḥbib win ijdik. Ah ya Si Ḥmed Lmexḍar, tɣileḍ d tizi wuddik. Si Buɣlar Iwaḍiyen, isem-ik yetrar tura. Bni Dwala d Yiraten, agad iteddun s lḥeqq. Nesɛa wid i k-imutlen, mi wten aɛdaw ad ineqq. Ɛerḍen-t-id si Ɛeẓẓug, yemlal deg tegnit n lḥeqq. Deg wass n ssebt i s-qesden, aṭaksi iteddu s leḥmeq. S axxam akken i ssawḍen, ẓran ad terɛed ad tebreq. Yesla la d-ssawalen s yisem-is s uberqaq. D iɛdawen-is ifaq-asen, yeqqel issawel a bab n lḥeqq. Amek i d-yekka deffir-sen? S teḍsa la d-inehheq. Yessawel-asen ad d-mlilen, ma d bab n uxxam yeɛweq. Seg umecras igariden, lexmis, letnayen, waɛsel yesteqsay fell-as. Yemcawar-d akked Iṛumyen amek ara s-xedmen, yifen ad tḥeznen familya-s, zwaren-as-d iṣurdiyen swayes i s-d-nefqen, yumer ad ttnadin fell-as, leḥbab-is i t-iɛerḍen, leḥbab-is i t-iɛerḍen, i wakken ad t-nɣen, yeǧǧa-d kan meskin tullas. Leḥbab-is i t-iɛerḍen, i wakken ad t-nɣen, yeǧǧa-d kan meskin tullas. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, ad k-yeɛfu Rebbi. Tura ad nesteɛfu akked Ɛumer Arqam deg yiwet n tezlit akkenni sentimentale. Dɣa tḥemmel-itt même Samira. Ass-agi dayen, ddan-as akk i lebɣi i Samira, mkul wa s wacu, wa s tezlit, wa s usefru, wa yusa-d ad iwali wid akken i d-yusan ad ḥeḍren yid-neɣ, d tajmilt i s-rran i Samira, xaṭer mkul yiwen, wa yeǧǧa ccɣel-is, wa yernu d azemmur kan, imi d azemmur, wamag ad teččar la salle-agi, tusa-d di lweqt uzemmur, wamag aṭas i ɣ-d-yennan ad d-nas, mi smaḥ, smaḥ, iḥerṣ-d lḥal. Meɛna wigi d-yellan deg-sen lbaraka, akken qqaren. Si leɛḍil ad d-yessewjed Ɛumer iman-is. Ad wen-d-awiɣ nekk yiwen usefru. Asefru-agi xedmeɣ-t si 2017, yelḥa aṭas usefru-agi. Yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ xedmen tour du monde usefru-agi, mais ayen umi sḥassfeɣ ur d-ttaddren ara isem-iw, iɛedda-d même di Berbère Télévision acḥal tikkal, chaque année sɛeddayen-t-id, ama di la chaîne, di réseaux sociaux akken ma llan. Wagi anda s-qqareɣ, wagi ɣef useggas ajdid, d'ailleurs i d-hduɣ akk i kunwi ilmend useggas ajdid, imi aql-aɣ ɣer tewwura useggas ajdid, anda s-qqareɣ, ataya useggas ajdid, ncallah ad d-yawi lehna. Tiwwura ɣef medden ad llint, yal wa ad yaweḍ i imenna. Ass-agi ɣur-neɣ d lɛid, ad neḥḍer i useggas yekfa. Aseggas iɛedda dayen, ncallah yegla s tlufa. Ad yesfeḍ akk imeṭṭawen i umeɣbun anda yella. Ttxil-k a Rebbi ɛzizen, fell-aɣ ad tekfu ccedda. Aseggas ameggaz i nmenna, ṛṛeḥma ad tezdeɣ ulawen. D wi turew ad temlil tasa, ad nɛic akk d atmaten. Ad nɛelleq sseɛd i useggas-a, leɛqub i useggas nniḍen. Yennayer yid-s i d-yedda, d aseggas imaziɣen. Amulli n Nnbi iɛedda, ferḥen yakk Izzayriyen. Iseggasen wa deffir wa, ncallah d iseɛdiyen. Iseggasen wa deffir wa, ncallah d iseɛdiyen. Tanemmirt-nwen. Asefru-agi yeffeɣ-d d tizlit di 2018, tɣenna-t chanteuse Dayaka. Tanemmirt-nwen. Tura ad nɛeddi ar Ɛumer, ur ẓriɣ ara ma yewjed. Anda, anda, anda? Taɣect-agi nekk i tt-iketben, ihda-as-id i Samira. Ncallah ad kent-teɛǧeb. Seg wasmi truḥeḍ ar ass-a, ay ur ufiɣ ara iman-iw. Acḥal d lesnin aya, ay gumma yeḥlu wul-iw. Teǧǧiḍ-iyi-d ccama i yerwin ddunit-iw. Teǧǧiḍ-iyi-d ccama i yerwin ddunit-iw. Wasmi truḥeḍ ara. Wasmi truḥeḍ ar ass-a, ur ufiɣ ara iman-iw, ufiɣ ara iman-iw. Acḥal d lesnin aya, yeggumma ad yeḥlu wul-iw. Wasmi truḥeḍ ar ass-a, ur ufiɣ. Acḥal d lesnin aya, yeggumma ad yeḥlu wul-iw. Teǧǧiḍ-iyi-d ccama i yerwin ddunit-iw. Teǧǧiḍ-iyi-d ccama i yerwin ddunit-iw. Tiyita d-teǧǧiḍ deg-i, am ṣṣdid yulin tawwurt. La ttnuɣudeɣ weḥd-i, yeqqim-aɣ d taɛemmurt. Tiyita d-teǧǧiḍ deg-i, am ṣṣdid yulin tawwurt. La ttnuɣudeɣ. La ttnuɣudeɣ weḥd-i, yeqqim-aɣ d taɛemmurt. A tin ɛzizen fell-i, lefraq-im yugar lmut. A tin ɛzizen fell-i, lefraq-im yugar lmut. Dima i d-iyi-tessukseḍ, ad as-iniɣ dayen kan. Wayeḍ ma k-id-yewwi ɣer lḥebs, abrid n lḥebs n Sawu. Ruḥ-d ar lǧiha-agi n Libya. Xas teǧǧiḍ-iyi truḥeḍ, sebba ṛṛwaḥ-im iban. Twiḍ, ma d-yaḍ, ma d-yaḍ, manaj, ad d-awḍeḍ deg ukat ɣer lǧiha lḥebs, ad lǧiha-agi nniḍen. Umbeɛd ad tafeḍ lgrosiste-nni dinna, seqsi-ten ɣef CLS, ad d-inin ad d-kupiḍ syin. Xas teǧǧiḍ-iyi truḥeḍ, Sebba rrwaḥ-im. Abrid-nni ma d-yas lmanège. Mbeɛd ad d-tafeḍ lḥebs à la droite, les deux à la gauche. Annaɣ a tin i txedmeḍ, uɣaleɣ am win yebban. D'accord. Annaɣ a tin i txedmeḍ, uɣaleɣ am win yebban. Annaɣ a tin i txedmeḍ, uɣaleɣ am win yebban. Teẓriḍ tebren ddunit, win ixdan ad ixelleṣ. Teẓriḍ tebren ddunit, win ixdan ad ixelleṣ. Ṣṣbeḥ yesɛa tameddit, ma tenwiḍ yeshel yiḍes. A Massi. Ad k-haliḍ a Massi. C'est bon, ouais, ouais. A Massi, xẓer-d ar dagi. Ur tteffeɣ ara, ur tteffeɣ ara. Win ixdan ad ixelleṣ. Ṣṣbeḥ yesɛa tameddit, ma tenwiḍ yeshel yiḍes. Zzɛaf anda ma tmeddit, win teṭṭef ad ixelleṣ. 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 Tanemmirt, saḥit. Ila si. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Akka, mkul yiwen akken i d as-yerra tajmilt, akken i d-nniɣ, mkul yiwen, wa s usefru, wa s ccna, wa s tirza, mkul wa akken i d as-tt-id-yewwi. Akken i d as-tt-id-yewwi yiwen, neqbel-itt, merḥba. Tura ad nuɣal ar tmedyazt, wagi, Muḥemmed Babu, waqila ilḥeq-d. Muḥemmed Babu. Azul fell-ak, lɛeslama-inek. Salam fell-awen, azul fell-awen. Ur d-nniɣ ara ɛla kulli ḥal, tura kan i yi-d-sawlen, aql-i baqi, win ad iɛerḍen yiwen ilaq ad d-yas. Taqcict-agi ad tt-yerḥem Rebbi. Samir, tranquille, meskina. Ihi, ad wen-d-awiɣ yiwen usefru, l'occasion. Ad tebreq, ad terɛed, ad tewwet. D tili n werǧin nella, teɛreq i zzyada tnila, ṣṣellaḥ ẓẓlen di tqacuct, ur d-tecliɛ tudert i lmut. Imi seg uleggam yexla, yurez uɛebbuḍ yefla, teẓḍa deg wallaɣ tatut, tamgerḍt tugi-tt tefrut. Targit ad tbeddel asumet, s annar ad d-yerzu userwet. Cciṭan i umdan yerkeɛ, asif deg ugelmim yebleɛ, adrar ihuzz-it waḍu, tetlent i tmeqbert seksu, tuẓẓaft tmeqbert texleɛ, tessufeɣ-d iɣsan tejmeɛ, lerwaḥ bdant asuɣu, ad teffeɣ taɣdemt usu. Ihi ma terɛed ur tekkat, ad s-nefk azal i tsekkakt. Aḍu d acu yessaweḍ, d acu ihuzz, d acu yenfeḍ, d idurar yebnan s ṛṛmel, asif ɣer yeɣzer yenfel, abrid n tegmat yenneḍ, ad yettwakkes di lkaɣeḍ, azal d amuddir yemḍel, yuɣal d amnir ɣer laṣel. Tettwakkes i uqjun tekmamt, iḥucc-d deg-neɣ tamart. Xas tewweḍ igenni tsekkakt, nnig yitran, nnig tafat, timeqbert ad s-tessiwel. Di tesraft ad as-temḍel, ad fetlent seksu lxalat, s uẓawan war snitrat, ɣer uzamul ad nmuqel, ad nebru i ujellab n ddel. Nneɛma tuzzag tefra, ur d-teggra tuqqna tufra. Tignawt rɛed ad tewwet. Cciṭan yeggul yeḥnet, di ṣṣeḥra ma iṣaɣ wedfel, ad tt-yefsi idammen ad yazzel. Tudert wi tt-yebɣan yemmet, nneɛma ad tt-nemger ad terwet, ma tɣilem yenger laṣel, iqerres yessengay yillel. Ma tekkes-awen-d ccfawat, iban-d ubrid n tifrat. Ma tekkes-awen-d ccfawat, iban-d ubrid n tifrat. Tanemmirt. Taqcict ad teɛmer. Tanemmirt-ik, ad ak-yeɛfu Rebbi. Tura ad nuɣal ar umedyaz nniḍen, wagi Maǧid Fida. Umi ara nini azul fell-ak. Azul fell-ak a Maǧid. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Teg Rebbi taqcict-agi, ma traḥeḍ ṛṛeḥma, ad yerḥem Rebbi lwaldin i tt-id-yesɛan. D taqcict yettuṛebban aṭas, mebla ma ttuɣ weltma-tneɣ Kahina, tuklal tajmilt tameqqrant. Yettɛawad d tamuḍin. Wagi qqareɣ-as, yiwen iruḥ, wayeḍ ad d-yuɣal, netta ɣer ccedda talwit. Wa ad yemmet, wayeḍ ad d-ilal, akka i tleḥḥu ddunit, la nettnadi nesseḥsab, leḥsab ur t-id-nufi ara. Yiwen ma yeɛreq-as ṣṣwab, ad ittaṭṭaf di lmara. Ur yumi annect-a n leɛtab, nekkni ur d aɣ-terri tmara. Uqbel ad telmed ay trab, tewwi teǧǧa-d limara. Anda llan yimɣaren-nni, wid ittweṣṣan s tjaddit, ẓran ddunit d lfani, ad tt-ken ɛeddan targit, iḥṣer i zik-nni, asmi bennun taqbaylit. Tura kečč d nekkini, ihwa-hen ara d tafenṭazit. Ziɣ ddunit d aɣiwel, ur nettwali netta lḥeqq-is. Amdan tessufeɣ-as leɛqel, yettazzal f uɛebbuḍ-is, i yettɣaḍen d lebḥel. Meskin ur s-d-yufi ixef-is, uqbel ad tt-yacar tenɣel, ziɣen tḥerṣ lqaɛ-is. Uqbel ad tt-yacar tenɣel, ziɣen tḥerṣ lqaɛ-is. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, Mass Maǧid. Tura ad nuɣal ar Xedduǧa, Xedduǧa. Tella Xedduǧa? Ɛeslama-inem. Nniɣ-as truḥeḍ ɣer uzemmur. Ɛeslama-inem. Azul fell-am a weltma Xedduǧ. Ɛeslama fell-awen. Lɛeslama-nwen irkelli. Ssarameɣ mkul taqcict ur tt-ssineɣ ara, ssarameɣ ad s-rreɣ tajmilt ula d nekk usiɣ-d ansi yebɛed. Ad tt-yerḥem Rebbi, yefk-d ṣṣber i yimawlan-is, ncallah. Wwiɣ-d yiwen usefru d amecṭiṭuḥ. Qqareɣ-as: Helkeɣ lehlak d ameqqran, leḥbab yakk ẓran, ulac wi d-yerzan fell-i. Wwin-iyi ar sbiṭar, akkin i lebḥer, mkul ṭṭbib yewɛa-yi. Samira, udem n lefnar, ṛḥem-itt di leqber, tefkiḍ ṣṣber i yimawlan-is. Tura ad wen-d-kemmleɣ yiwen n ucewwiq kan n yemma-s n Meɛṭub, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Yebqa laxir tamurt-iw, ihujer wul-iw. Tikkelt abrid alacer, ha